Equipo Umbafo recolle puntos tolu ha la con Lemuray, y la copa Valenteil. Juego <laughs> <laughs> entre equipo Umbafo contra equipo Lemurayne jalau ya quinta semana ne, y el campo fútbol efefrteeli Fatuha de Y el ne equipo futebol Umbafo ha tasfarda cormetan kaurhamean no equipo Lemuray ha tasfarda cormata. Ekipaua haturu zogu aberta li us siurudu téniku no tátika, ma be ekipa un bafu dommine di bola lihu si zogu tiki taka ho di halo ekipa leorai a raska a tu had dabola.. Z Zogadodor ekipa lemori mos tenta a tu halo take no presan bai ara ekipa un bafu, ma bela y oporttendi a tu marka golu tabafeeza ekipa un bafu sólidu ô di defende are Ballizjan. Zogun elao ho tendensi as tambah ki pro esforso an manan no hetan pontus. Lihu servisu hamutuk zogor ekipa umbafu nebeho ho espiritu desportivu halu atake ida ba ekipa lemorai no resulta golu ida. Ekipa umbafu kontinu aumenta tan golo ida, ida hodi lidera Zogone ho golo 2 0 to zogun segunda parte rematan. Resultatar un kip un bafo continua hagat ba fase apuramentu còpa falentil din anem. Equip un bafo noequipemrai ta miá grupu se kòpa falentil diné, ha moto qu’a unian veni l’ale FC licalica no FC foiMAA. Clementino Maya Gemen.